sib ces tus tub ntxawg tus ntawd ho tus no ces yog yawg Txiaj Nruas ib yam tus tub ib tub. Koj mus taw tes kiag es tias tus no hu no, tus no hu no thiab. Koj pais tuav kiag, koj pais tuav kiag. Tus no yog yawg Txiaj Nruas tus tub ib tub ces hu ua Npis. Ho kuv tus tub ntxawg no ces hu ua Tooj Chai. Ho tus no ces hu ua Txos. Ho tus thib peb no ces hu ua Tswv Nruas. Ho tus uas pom kuv no ces hu ua Xav Cu. Ua li mas peb cov tub ces cov no, koj txhob txwm coj mus rau tus muam thiab tus yawm yij nkawd hais tias pom peb tas thiab hais li ntawd. Tau me ntsis kuv thaij qhov video kuv tseem thaij duab thiab. Hais tias txom los kuj tsis txom heev lawm thiab, nyog lawm thiab, xav kom nkawd los xyuas peb no na. Ua li ntawd, tos rawv kuv